Kanti ke Maswati lamahle sesikhona khona kaMbabane khona ema cabinet office baposta usifuna ke khona noma ke kutawulethwa ka i-petition kuye ke Ndunankulu. Moya wami. Engesiyenzayo. Umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, uyavuma umoya wami, umoya wami uyavuma, umoya wami Umoya wami uyavuma, uyavuma, umoya wami. Umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, uyavuma, umoya wami. Umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, uyavuma, umoya wami. Umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, uyavuma, umoya wami. Anda! Viva Swat no Swat no viva! Viva Swat no Swat no viva! Viva! Viva Napsau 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 viva! Viva! Viva Napsau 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 viva! Viva! Eita tukoswa tukoswa eita! Eita! Eita tukoswa tukoswa. Eita! Wako touch. Wafaka nyalo president. Eita tukoswa tukoswa eita! Eita! Lelive! Umnotho! Phansi kabotsotsi bemajobo phansi. Phansi kabotsotsi bemajobo phansi. Phansi kabotsotsi bemasudu phansi. Awuwe umbuso wetinkundla awuwe. Awuwe umbuso wetinkundla awuwe. Amandla. Lelive. Comrades sesifikile la. E-hospital hili. La khona kushaywa khona imithetho lefile. Mthetho letshela kutawugcilata abasebenzi. Mthetho letela kutawumuka abasebenzi emalungelo abo. Hulumende lote tindlebe phansi ngahulumende lote tindlebe phansi. Comrades sisalindzele ungathi bayetha yathi namhla ungathi sinebhadi phansi ngebhadi phansi kude makwekwayi nala asathi sisitawenda njani. Yathi hawu libhuluko libonakala lisekelela amakwayikwayi kutawubonakala kodwa sitawuba nasebasondzela. Phansi ngemakwayikwayi for president viva. Phansi ngemakwayikwayi phansi. President ngicela usondzele uto address. Sondzelani bangani bethu. Sitele uthola amakhikhini sije. Amandla. Amandla. Viva Swatnu, viva. Viva Napsau, viva. Eita Tukosa, eita. Siphilele Tukosa, siphilele. Comrade siyabonga ukuthi senikhonile ukukhuphuka nitofika la. Kwatise ukuthi macabane nine nitisebenti laveni lekwabonakala ukuthi akukafanele nibe nemali. Bantu labanemali ngulaba labangale kwaleli gebe. Ayibonge, ayibonge. Bona at least baseceleni kwalaba labangafuni nale mali. Comrades, asibonge lokuthi emaphoyisa lawa Phasi ngagesi lokhula ngelanga phansi. Bengeke sikhohlwe ukuthi mhla ka-20 October. Adubula bonesi kuze kuba ngilamuhla akacolise amaphoyisa ngalakwenta and futhi akatimiseli ukuthi acolise ngoba kuyabonakala ukuthi kwakuyi-order. Asisho macabane ukuthi sayede emaphoyiseni satobuta ukuthi boneni labonesi. Sathi nasifika sibili wathi lomunye enguye lakhipha le order. Hayibo. Ena namhla ngiyambona ukhona la. Hayibo. Wakhipha le order. Wavuma ukuthi nguye lowavimba lamabhasi wathuma amaphoyisa ukuthi akahambe abula suffocate tisebenzi. Tisebenzi tati nesikhalo lesilula betiyocela i-salary review kumqhashi, kodwa namuhla lo maphoyisa lasihamba khona weva athi emdluli phela phushani mane sithole le salary review, kodwa ngibo laba lebe basifutha nga-teargas. Umuntu akasho bekuthi la e-Hospital Hill ngiyabona sengida kwesi-4 and benta nje into yinye nayo labayente namuhla abafuni ukuthi simbone lo mlomzane. Sithi asibatshele laba labalandzela i-petition ukuthi thina sinayo i-solution yale tinkinga letikhona lapha. Lo mlomzala angisomfihla le phansi ematafula. Phansi ngefihla umuntu omdala ematafuleni phansi. Phansi ngefihla umuntu omdala phansi ematafula phansi. Ngoba lo mlomzala bayasiyenga. Bathi hayi lesicelo sethu batasendlulisa kuze kuba nginamuhla. Basifikisa kulenye boardroom. Basibhalisa siyabona nje ukuthi lasishaya ngemfiqinzini. Kuze kube nginamuhla lo Ndvunankulu akafuni kuvela. Kanti thina sifuna kunitshela ukuthi letinkinga sinayo i-solution. Kuphela Ndvunankulu akavume lokuthi siyohlala etafuleni sikhulumise letinkinga. Kunenkinga ke lesiyilethile la yokuthi letibhedlela kude imithi. Kude imithi letibhedlela. Eqinisweni lento lesiyentako sekuhlazo nje. And kuyinhlamba kulesive semaSwati lokuthi onke malanga sidako wabhalele mapheshana nje sithi na unemali hambe famous. Akusindlela lekumele ngabe tindoda enteka ngayo le. Lenye ke inkinga laseyikhona ngakuthi siyati ukuthi lamakhampani le lenwabekela tibhedlela langathi nekuthi yini kona lokugadza. Siyathi ukuthi le vetting yentiwa la khaya. Nokunye ke lesekuyinkinga lokho lokusente sefika lesithi nisathatha le petition nimikisa leNdvunankulu nifike nimtshele ukuthi maye thina sinayo i-solution yale problem, ngoba nisuke nine la nakhipha abantu lebebawenta lo msebenzi nafaka nama companies lede nale capacity yokugadza, ngoba kube bekuthiwa emaphoyisa ayakhona ukuthi entewa umsebenzi ngabe sine solution yokuthi nemaphoyisa angasilekelela. Manje maphoyisa lakhona kwenta laveni kuthi nje adubule thina, kuthi nje adubule thina nako ke maphoyisa lakwati. Kodwa ke asisho lokuthi lo mnyango uya ngekuncipha ngekuncipha ngekuncipha. Siyeta lesikhathi lapho khona singeke sisabaleka ngasikhathi sekasidubula lamaphoyisa. Siyeta lesikhathi and asisho ukuthi the time is now. Ngeke sakhona kubaleka forever, angeke sakhona kubaleka forever. Sitathi ke ngoba la kuphethwe lesipantshi kuthi le process lentekako lapha endasi yokuqasha labonesi asemane. Lo ngangandvunankulu akhiphe livi ngoba akakhona ukuthi sihlale naye etafuleni simbonise, ngoba wonke umuntu uyadzinga kuboniswa, angacabangi ukuthi ngoba yena kulesikhundla lakuso sekwati konke. Uyabadzinga nanaba labalapha phansi. Uthi lomnye umfati Jesu nakathi lokhu is for us thine, we cannot take the children's bread and give to the dogs. Uthi netitsha nato tiyadla lapha etafuleni. Kunesifundo lasithola lapho Jesu. Sitathi-ke kulo muntu omdzala akasivumele simbone, ngoba le problem yalokuqhashwa kwalobonesi ayisiyo iproblem, kuthi nje uyayengwa nalaba lanabo lapha. So thina sinale solution, ngoba kubuhlungu lokuthi bonesi bangasebenta kabuhlungu batikhandle ngesikhathi seCovid, labanye kuthiwa basebentele emakhaya. Ungeke uthi nesi akasebentele ekhaya, asebenze bese lo hulumende abahlafunise kwachaphisa abajike lapha phansi, ngoba maseyiphelelwa ngishukela awuyibuki nekuyibuka nekuthi uyilahlele, uvele ulahle nje lapha emgodini. Kuyinhlamba lento lentekile kulabonesi. Sitathi-ke hulumende bonke labonesi labe basebenta ngecontract nawo onke lamanye ama-healthcare workers, hulumende ngekuphuthuma akababisele emsebentini, ngoba losikhuluma namuhla kunema-clinics lavaliwe complete ngekuthi bekavulwe ngabonesi baqhashwe ngecontract. Kuhlazo-ke nakuye lobuke uhulumende ukuthi angabukelela info lenjengale ichubeke yenteke. Thina sinayo isolution. Siyaqala lokuthi masinyane umlomdzala longangandvunankulu akasibone, ngoba singabeka nje ebaleni akubone, singamtshela futhi nale mali akakhala ukuthi ayikho kuthi ingakuphi, singamkhombisa thina kuthi wo imali nayi la ikhona. Lenye nje imali ithenge nayi amabhasi landiza emoyeni, uma indiza lenjani lenetitulo tebhasi? Itawuseviswa. And itawugibelwa ngubani? Ngoba thina seside nale mali yokugibela lesigi sendoda. Lokhu kuhlazo kuyasisho lokhu sikhona. Bese ngigcina ngokuthi Bona nje bake balala khona. Nisako komniketa ndifuna kule petition. Laba lengitenabo la namuhla yi-leadership, buholi, kodwa ke ngeke kusinike inkinga kuthi sivale tibhedlela site nawo onke lamalunga. Sitawucela letimphendvulo tanako namuhla lesitothi sicela ukuthi longangandvunankulu amane akusebente masishane. Sivile-ke sekuthiwa labo bonesi ngathi ngibo labeba lemithi. Sithi-ke ndvunankulu angalikhipha nelibandla liyohlola nje ukuthi ne-PPE yafika njani ka-railway, isuka lapha e-medical stores, ngoba lapha e-medical stores kude nesi losebenta lapha. Kulapho ke angathola ukuthi mbambambamba le mithi ishonaphi. Amandla sawunika president wa NAPSAWU asho lokuthite, bese i-secretariat iyasifundzela i-petition, bese sesiya hamba macabane sibuyela esibhedlela lasukele khona siyokwenta umthandazo ngendlela lesithandaza ngayo. Long live SWATNU, long live. Long live. Long live NAPSAWU, long live. Siphilele Tukhosa, siphilele. Amandla. Amandla. Viva SWATNU, viva. Viva NAPSAWU, NAPSAWU, viva. Eita Tukhosa, Tukhosa eita. President mana ngathi ukuthi bosutholileni ukuthi le petition iya la kumele iye khona, ithathwa ngibani? Ngoba sibone likwai kwai nje. Tati khaza. Okay. Mandla. Phansi ngasimelane phansi. Lomele Ndunankulu ngoba vele besithe kuNdunankulu la. Uyogibela indiza unemali. Uyogibela ibhasi. Kepha ke besithe la besibhekile lokuthi sidamkhanza. Sesidziniwe ke sithi 70. Mhlambe ndawumangaliswa ngilokuthi yindaba ukuthi NAPSAWU abe la naye kanti nina benicabanga ukuthi kutabonesa. NAPSAWU unemalunga naye esibhedlela. Emalunga lasebenta kanye nalabonesi. Lahlangana nalobulukhuni lethi bhedlela. Ngakho ke ngeke sihlale sithule sente ungazuthi kuhamba kahle. Ngabo laba labaphipha labanye bese baphunyukelwa nithi yini kuphunyukelwa? Yes, so ngakho ke kumcoka ukuthi inhlala kahle yabo ibonakale nayo ngoba kuphila kwethu kula. Ngake ngafunda lenye incwadi yayikhuluma ukuthi kwake kwaba khona umuntu lebekasetulu asitatanyiswa nako konke. Acabanga ukuthi yena ngale mali yakhe lanayo konke kuphelele. Kwathi ngalenye ilanga ngoba abethi treat kabi izisebenzi takhe. Kwathi nganye ilanga izisebenzi takhe etalandlini tonke kwaba ngileso sasuka emsebenzini waso sawuhlala ekhaya laso. Labalima ingadze bayekela kulima ingadze, labashanyela ko bayekela kushanyela. Lophekako wayekela kupheka. Lowashako wayekela kuwasha. Wabona kwedlula ilanga lekucala kwedlula lesibili wabona ukuthi noma ngingaba nayo le mali yami ngaphandle kwalaba labanye angisilutho ngoba besagegatiba sahamba phenya indlela le emakamelweni. Timpahla sekaphindza latigcokile. Indlela lete ekhaya seyenile. Sekufuna ukuthi noma afike egedeni ativule leligede. Lele ngifuna kusho ke ngifuna ukuthi tonke tisebenzi timcoka kuhulumende. Hulumende ke lo sound uyatinakekela tisebenzi takhe noma ngabe tisebenta muphi umsebenzi. Njengoba nje sesishito ukuthi indzaba yokuqala ngilewe ukuthi akunamithi letibhedlela. Nabefika labantu lamaswati nanathi thina tisebenzi nanani maphoyisa nanani lenisembusweni nihlangana nalenkinga yinye ukuthi imithi kude letibhedlela. Bese ke banibhalela ke bodokotela ukuthi hambani niyothenga emakhemisi. Nitholakale ke nina ukuthi ninayo imali yokuthenga le mithi lemakhemisi. Thina leside imali nalamanye amaphoyisa ngoba nawo akalingani. Phasi ke kungalingani phasi. Nalamanye emaphoyisa sihambe siye koshayilokhu siyofuna imali tekuthenga le mithi. Siyabona nje kuyavela ukuthi abantu bafile ngenxa yetistress. Mina ngimeme emaphoyisa ukuthi akabuye asijoyine silungise nayo inkinga. Ngoba leti nhlupheko tibangwa inkinga yinye. Nakungalingiswa le nkinga tinhlupheko tingaphela. Ngifuna ke ukuthi ke kulendzaba yemuthi sibona uhulumende longanakeleli nje maswati jikelele. Le afuna awabulaya ngetindlela letiphuqukile ngoba ubonile ukuthi ngetibhamu ungathi ngeke awacedze. Bona ukuthi ngcona sawabulala ngekuthi angasawaniki le mithi letibhedlela. Siyeva nje basuka labanye bayokhuluma emawayilesini bathi imithi yebiwa ngilaba labasebenza letibhedlela. Kuyinhlamba ke lokho ngoba phela thina sikholelwa ukuthi umuntu nawuthi webile kufuna ukuthi umbambe red handed abese ke maphoyisa ambopha. Uthi ke president ufuna sekuphenywe indzaba ye PPE. Mina ngawuthi ngikahle la ngikhona khona ehospital here. Sesifile ngilamaphoyisa nalaba labakhulu labakhulumente labavikelanako nakunekuganga. Ngiyavumelana nje na president nakathi asekasibone ndunankulu sitomkhomba letinto lesisho. Siyati ukuthi kunemaphoyisa lafihla kuqala ngoba labo bantu labo basuka basetikhundleni. Lokusho ukuthi lo hulumende lo nguhulumende lo corrupt ngoba nangabe umuntu angaganga amkhulu angaboshwa kukhomba ukuthi sithi kuganga kakuqhubeke kuyembili phansi ke gwebhetela kuganga phansi. Siqhubeke ke sithi ke siyabona ke etibhedlela kulamalanga bekunalo mgudugudu wekuthi bese kufuna kuqashwe emasotsha kwase kuthiwa kuphungulwe tisebenzi tembuso yokuthi kufakwe isekhula leyayisuspenda kuqashwa nekupromota kanti kuvulwa tikhala temasotsha nemaphoyisa nemawada kukhalwa nge-west bill. Nakuhamba ndvunankulu bekakhona itolo siyati phela ukuthi i-wage bill beyithi 42,000 but namuhla ithi 45,000. Nyalo kufuneka 6,000 kuma armed forces kusho ukuthi siya ku 49,000 nangikhona kubala kahle. Lokusho ukuthi lento ye-wage bill kayikho kodwa kuqentwa tikhala tekuthi kutoba maningi ema-armed forces ngetulu kwaleti 70 tonke tembuso. Asathi-ke lokuthi leli live liyaphi ngoba phela umsebenzi wethu la thini ezwekasi kwenta i-service delivery lele sekayithethe uhulumende kithi ngikuthi angasiniki tinto tekusebenza, ngikuthi angasiniki emaphilisi esibhedlela, ngikuthi angasiniki ema-PPEs, ngikuthi bese usukela indzaba ye-casualization ne-privatization ente ungazuthi ngilokufanele asebenze ngako lokho. Angeke uqashe abantu labanye permanent bese labanye labenta umsebenzi lomcoka uyabakhezhelayiza. Kukhomba kona ukuthi siphethwe nguhulumende longamcabangeli umuntu, longacabangi ngeproduction kodwa lokucabanga ukuthi bomzala bakhe nebashana bakhe uthi abafaka kanjani emsebentini kuze baqhubeke badle le mali yesive. Phansi ke kudla imali yesive phansi. Sithi-ke siyabuka sithi sebenzi embuso lokho kuthi kwentekani nangabe-ke kanati sitanitshela-ke namuhla kuthi sibhamu netinhlavu kati zange setibende bantu behluleke kuthola lokhu labakufunako. Bonke labasebenzise leto tinto leto labanye baphume emapayipini emasimba lebe bane-security lenkulu lebe basinabahamba kucishe bo-network kodwa bakhishwa epayipini lemasimba. Ngiko lesi sasikusho ukuthi nangabe lo hulumende atawuqhubeka ngalokhu sineglect as workers andlula angasinika emaholo utakuthola lokhu lakufunako. Kusethembiso lokhu, kakusiyo i-threat ngoba angeke ukhone kubavimba abantu nabafuna kuya la bafuna kuya khona. Ngeke ulivimbe lwandle ngetandla. Sifuna kusho lokho nje kuleli langa lanamuhla ukuthi lokuta kwethu la kakungabi ukuthi sitodamula kodwa sitowusho sifuna Ndunankulu asibone sitomtshela lokuthi lelive lingalungwa njani ngoba kubonakele ukuthi labantu lababeke lapha etindzaweni athi abasigadzeli imisebenzi abakwendi lekufanele ukuthi bakwende. Kugcine ubugebengu nebutsotsi ngoba nje kule ndzaba le yokuqashwa nje kwebantu letibhedlela kubonesi nekuma-orderlies siyathola lokho ukuthi sekusebenza ubutsotsi kuhlungwa ngendlela lengakaze ibe khona sekuntshintshwe ama-terms and conditions of service kuze kungene bomzala nabashana nebatukulu balabanye nabala kulo hulumende. Ngithi-ke netibutheki mina-ke ngifuna kusho ukuthi lokugula lesikuthola namuhla ungazuthi hulumende sowunjengalo nje ukhala ngemali ukhala ngokuthi kunjani njani kubangwe ngona loko kwekuthi umsebenzi noma situlo utasithola ngokuthi uneliquzu umsebenzi noma situlo utasithola ngokuthi kunenyoko la ngekhathi ekuphatheni noma kuneyihlo. Ngiko lo hulumende agula kanje kudzingeke ukuthi kwelashwe lo nangabe lokho kwehluleka kulashwa awuwe lo mbuso awuwe kube nembuso lotawukhona kucabanga ngebantu umbuso lotawukhona kucabangela sive ngoba umbuso ngeke uzube wodwana ngaphandle kwesive. Sive ngiso lesenta kuthi kube nombuso. Ngathi nangisafunza esikolweni. Ngelinye ilanga nami ngangithi ngitawufundzela ngibe ngummeli. Bebangitshela ukuthi kufuneka government webantu lowakhiwe bantu, hayi government welidlanzana. Sesiyabona ke thina la, nathi bekuthiwa itolo ngoba ndaba esenithi besikhuluma ipolitiki la, kanti niyakhohlwa ukuthi singamaSwati before siqashwe thina. Nathi ke sigcine sesibona ukuthi la some animals are more equal than others, ngoba uyabona ukuthi labadla kahle ngilaba labangale ngekhathi bosimelana. Ukhona nje lofaka isudu la ngakithi natayi ngoba side imali, side nemandondo. Mandla sethembiso lesi, siyanibona nje nani nigace tibhamu la, tiyawusala ngalenye ilanga leto tibhamu leti. Mina lokungijabulisa okunye ukuthi sonke sakhelene la, sonke sidihlobo la, kude lomunye umuntu lophila ezulwini avela amile athi mafu. Amandla lelive lomnotho kulelizwe lokhokho bethu, kulelizwe labantu abadala, kulelizwe lokhokho bethu, kulelizwe labantu abadala, kulelizwe baba, kulelizwe labantu abadala, kulelizwe baba, kulelizwe labantu abadala. Sibela phezu kwendlu kwatshela, sibela phezu kwendlu kwatshela, jabula jabula mama, jabula sishaya ibhoyisi. Gibela phezu kwendlu kwatshela, mama uyajabula masishaya ibhoyisi. Gibela phezu kwendlu kwatshela, mama uyajabula masishaya ibhoyisi. Jabula mama, jabula mama, jabula mama, jabula masishaya ibhoyisi. Gibela phezu kwendlu kwatshela, mama uyajabula masishaya ibhoyisi. Gibela phezu kwendlu kwatshela, mama uyajabula masishaya ibhoyisi. Jabula mama, jabula masishaya ibhoyisi. Jabula mama, mama uyajabula. Amandla! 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 Qina msebenzi, qina! Qina msebenzi, qina! Qina msebenzi, qina! Viva Napsau, viva! Viva Napsau, viva! Viva Swatnu, viva! Viva Swatnu, viva! Amandla tukhoso, amandla! Amandla tukhoso, amandla! Amandla tukhoso, amandla! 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 Phansi ngetinkundla, phansi! Phansi ngetinkundla, phansi! Phansi ngahulumende longalaleli, phansi! Phansi ngahulumende longatinaki tisebenti, phansi! Phansi ngekushoda kwamaphilisi esibhedlela, phansi! Phansi ngekucasualize kwetisebenti embuso, phansi! Phansi ngekuqashwa kwamaphoyisa nemasotsha nemawada kuphela, phansi! Phansi ngekuqashwa kwamaphoyisa nemawada nemasotsha kuphela, phansi! Awuwe umbuso wetinkundla, mawuwe! Mawuwe umbuso wetinkundla, mawuwe! Amandla! Amandla! Sibonge comrades, ngicabanga ukuthi sebakhulumile bomengameli. Kutaba kufundzela la lamalunga lalambi kwethu le petition lesiyilethile. Lesilethe la ecabinet, bese sishilo ke ukuthi sidawuletha ipetition. Siyajabula ke lokuthi sebakhona labatayimukela. Ayo inkinga naba ngibati labantu bala. Ngibone nangi bathi ngisimelane liphoyisa leli linye naleli phoyisa sesiliphoyisa naleli. Manje kusabona bonke. Ukhona longasiliphoyisa langakini ngilokhona kuyifunza sinikete, ngoba nangabe nimaphoyisa nonke kuyofuna ngivele emvumo ukuthi ngiyanika yini. Manje ukhona longasilo liphoyisa. Oh, bathi uthi lo mama kasilo naliphoyisa. Kodwa sesilahleke le petition. Ya, comrades, ngoba lokunye lokukhona ngilokuthi sowuhambile lo makelo wathi dutshulwani. Nang bekafaka idangara, comrade. Comrades, angifunze le petition ukuthi nami nangimbona ukuthi angikhale. Bekuba lukhuni vele kufunza nakakhona. Petition asithole ukuthi unika under secretary, unika abantu. Kodwa mama ungu under Acting PS. Uthi ungu PS, comrade. Position yakhe acting kude uhulumende akazange samqashe acting kuthi ngivele gazetted as acting. Ungibani? Cha, comrade, asiyifunzeni. Under secretary. Sitawuphinze sitakushayela make nakwenteka le petition esingeva ukuthi ifikile. Ngayifaka phaselitafule. Ushayela bani? Comrades, i-petition leta la ecabinet ithi we, the Swaziland Nurses Association, SNA, with the National Public Service and Allied Workers Union, NAPSAU, being trade union rights defenders and human rights defenders, who also organized in the health sector, are deeply concerned with the neglect of healthcare workers across the country and the violation of the right to safety of the workers by not providing adequate, not well-trained security personnel and proper security at the healthcare facilities across the country. This has resulted in some healthcare workers losing their lives, being raped and or sexually abused, beaten by thugs, hooligans, gang members, to an extent that some lose their life, their well-being and their valuables. We are concerned about the lack of clear compensation mechanism tool when the workers have been violated and lost their properties at the workplace within the healthcare facilities. Further, the organizations frowns on the hiring of all workers on contractual basis and health workers in particular. The recent incident of healthcare workers who have been working for government for such a long time and has been subjected to an interview, yet they were hired before, is also a cause for concern. Also, the pace of the hiring process is worrying, as it shows lack of commitment and political will to complete this exercise promptly. The stalling snail pace of hiring is causing too much work for the workers on the ground, who are overwhelmed, and this causes a total burnout and compromises the quality of healthcare workers, of healthcare delivery to the public. And this, in short, means we are breeding a sick nation. The dire shortage of drugs and medical supply in the healthcare facilities has relegated the people of Eswatini to dire poverty levels, as they are required to buy expensive medication from private pharmacies. And this can cause fatalities on the patients who cannot afford to buy the expensive medication. Government must stop turning healthcare into a commodity and respect the right to life that should be enjoyed by everyone. In light of all the above, we demand as follows. We demand sufficient and efficient of high on the hiring process of healthcare workers. We demand proper and adequate, well-trained security personnel. We demand drugs and medical supplies with immediate effect. Iphela lapho ke, comrade, petition yethu. Sitayiniketa acting. Acting PS Macabane njengoba asashilo ukuthi ungu acting PS sesitawiniketa yena comrades sethembe ukuthi utasendlulisela kulabadzala. Ngicabanga bo president bese bakubeke kwacaca ukuthi why letikhalo sitilethe nala ikakhulu ukuthi kule security basitshele ukuthi ivethwa la ngulaba labanikati balama security companies. So sifuna ukuverify lokho noma bakuphike noma bakuvume ngoba vele kuthi lama line ministries athi aniketwa ngule abuya kandvunankulu ema securities lasebawinile leyo tender. That is why nje ukhanza sekunabo shit labanye bayagciladwa balabo security, and as workers we cannot keep quiet about that. And futhi ngeke size sifuna nekuyikhulumisa fade indzaba ya security ngoba uhulumende bekanawo phela ama positions abo security labe bagadza ukuthi abulawelana bebulawela ukuthi ngoba ama private security companies we know ukuthi letisebenzi lisebenza khona atiholi lutho bese le mali ithathwa iniketwa enaba labantu abatothela la nakutawuvethwa. Ngibona abadlala imali bese letisebenzi atisadli lutho. Kanti kumbe kube batavele tacashwa nguhulumende le security wenyusa le nombolo nangabe beyincane kunekuthi ayi-privatize. Yacala lapho ke privatization comrade kusinika inkinga kumbe sangayinaka i-privatize kwe-security and letisebenzi taba worse off than now. And into leseyikhona nalo provider kwale service ku worse off. Nangabe ubuka ukuthi nyalo sekwebeka kakhulu kuneyitolo ngoba labantu bobohle bahamba 3 months bangaholi vele batawenda njani? Liqiniso lithi comrade vele ndunankulu sitawufuna ukuthi siyicoce kabanti lendzaba leyo ngoba thine esitisebenzi ku-privatize kwe-security sikubona kulethe tinkinga kunekuthi kusombulule letinye tinkinga. So ngikosi kulethe la kucashwa kwetisebenzi comrades sikuvile ukuthi konke kuqala la, le privatization iqala khona la, lokuthi casualize kuqala la, lokuthi kuthiwe ke kutawuqashwa 6000 wemasoja bese kuleti 70 tempilo kuthiwa kukhona letinye tisacashwa nalokuthi ke futhi bayitolerate i-corruption. President Napsawu utawukhumbula kuma paramedics bayaqasha babohle kukhanselwa kuphinde kuqalelwe phasi ngalokuthi kusukwenteka i-corruption lesuke iqalephi iqale khona la. Letinye taletisebenzi labetisebenza kuthiwa ngeke tisaqashwa but emva kwaloko kuthiwa kuyoqashwa. Worse off ke lokuthi thina sifuna isalary review, kulokufuna kwethu isalary review ngeke size siyithole kodwa kuthiwa kukhona abantu labangu 6000 labatawuqashwa bese ngento wathathwa le mali leyo kufanele kuhlehlulelwane kubonakala ukuthi sithola bomalini malini kunjikene kusalary review na. Uyabona ukuthi ke comrade bukhulume nge-animal farm lapho khona Napoleon abefida abadlwane bakhe ngansense, labadlwane bakhe bakhula basibude beke babamathi ngilo 6000 ke loyo comrade lo tabe etele kutohlupha thine akethe kutowusida thine amandla. Cha comrade bese ngi-abuse le privilege ukuthi ngiphethe lo mbhobho comrade, otherwise comrade ngicela ukuthi abuye ayithathe i-petition siyisayine kuqala. Ihamba njani le petition? Siyabathi next bakuphi? Kude la kunela khona liphepha mnguni lana lephakethe awubuke alikhona ingena mnguni sicela kuvule nje ligede kancane. Sithinte thine madam Nkosi yami singema human right defenders ngeke sikwende lutho, khululeka. Healthcare worker. Asikhona. Nalaba bashintshile babayise engxenye bakhiphe ama-order siyabati. Siyabati nethi bakude. Buyani sicela ukukuniketa uyisayine ma usitawubona Nkosi. Manje usitawenta njani ngoba naku abamvulele angeke singene. Simelana kakhona uvula ligede. I-gate break. Ucela kuvulwa kweligede umbhobho hlelo. Phambili. Ngekuvulwa kweligede phambili. Phambili. Thina sikhule sathi ukuthi awuphumi efasitelweni. Umntwana umkhiphe efasitelweni ukuthi abasigebengu. Kune-COVID. Akude inkinga ye-COVID. PS ufuna abe nemapheni. Utheni ma utheni? Besicela ukuthi Nekuthi sive lapha ukuthi ngabe khona acting uyathi ukuthi vele kutawumukela. Ka PS kuyasayina ama minutes. Yena wena ke. Akaku. Nishito lento le. Maswati lamahle engabe siyakuvusela nje molo, ngabe ungasichazela kafishane ukuthi ngabe ngibani ngikhuluma naye? Lokhulumako ngu-Welcome wakaMdluli, longumengameli enhlanganweni yabonesi. Engabe nje lelene nto nize nisukume ekhaya, into ufuna kutalana noma ke nishiye imisebenzi nitelana nto petitiona uhulumende, yini kakhulu kangaka? Umuntu akacale ngokuthi avusele emakhaya bonke labalandzela lo msakato. Silana ngokuthi letibhedlela kusasebenteka. Kwekucala sekude imithi, lelizinga lesekude ngalo imithi selisetulu kakhulu. Sesibone sekude lutho la kufike kwasethusa khona kunesikhathi sesibona sekude ngisho iPanado yemntwana, singabali-ke ukuthi nje umntwana kube ne-syrup lanayo. So ngiko lokhu asite la ngoba sikholelwa lokuthi timali tonke tiphasiswa khona la e-Hospital Hill ukuthi tikhone ukuthi sibhadale laba lekumele ba-supply imithi. Lokunye lokusilimete kakhulu yindzaba ye-security. Seyisezingeni lelikhulu kakhulu. Sibonile itolo lapho khona labate emtholampilo khanze sebaphuma ne-property yetisebenzi khona nje la khona waphuma nemoto wafika wayilimata. Sithembile sithi kune-security egedeni. Sibonile-ke ukuthi noma kukhona lokho, kodwa kunale mitholampilo ledensanhlobo le security njengalena nje la kwenteka incidents lembi kakhulu kaZombodze. Ngiko lokusiphakamise kakhulu ukuthi ngubani lekugcinile kufanele ukuthi agcine afile, ngoba uhulumende uyadiscriminate. Kunemitholampilo lene-security, kunemitholampilo leta i-security. Ngiko-ke lokusothi lomgangandunankulu angakucorrecta lokho masinyane. Bese kuba nana indzaba yabonesi lebuhlungu kakhulu ukuthi bonesi basebenta ngesikhathi sa-COVID, bathi sebasitile live, bese emva kwaloko balahliswa kwe-chappies bese iphelelwe emshukela. Sitonsi Ndvunankulu akakhiphe ligama babuyele emsebentini labonesi masinyane, ngoba sekunemitholampilo lefana nabomzipha, lefana nabotikhuba, bosindwendweni bevaliwe complete, konhlangano PHU bavaliwe, nema-departments lamanye. Sitothi Vunankulu akente taba nguye lobukelele lo hulumende, kwamane letisebenzi tibuyele emsebentini. Sitele lokho nje kakhulu, sitothi Vunankulu akavule leli tafula. Sikholelwa ukuthi lesisebenti sinayo i-solution lesingamniketa yona asite sive semaSwati. Siyabonga kakhulu sihlalo, isikhathi sakho. Thank you so much. Kanti-ke benihleli ke naye-ke Sidufuza we-country kuSwaziland Democratic News, Hospital Hill eMbabane. Manje ngasomela 150 per report. Kaloku ngiyelo.